Hea Haljala vallarahvas, mul on suur rõõm, et teil on Haljala vallas. Meie Haljala vald on üks Eestimaa kaunimaid ja kultuuririkkamaid kante. Meil on oma kaunid mõisad, vanimad kirikud ja koolid. Meil on rikkalik rahvakultuuri pärand. Meie vallas on säilinud koorilaulu ja rahvatantsu traditsioonid. Aitäh sulle, et oled need hoidnud ja edendanud. Meie vallas on tugev ettevõtlus, mida juhivad innovatiivsed inimesed. Soovime meile kõigile head ja õnnelikku uut aastat. Möödas on 2021. aasta, mil Haljala lasteaed Pesapuu tähistas oma 55. juubelit. Ma tänan meie töötajaid. Ma soovin teile mõistmist, kannatlikkust, armastust ja helgust teie südametesse, et kõik see, mida te uuel aastal ootate, saabuks teieni. See ootus, mis koolimaja valmimise ja ehitamise eel ju oli, oli pea kuus aastat pikk. Ja kõige suurem õnn ootab meid vast siis, kui see maja on jõudnud siis katuse alla ja me saame siis kaua oodatud ilusasse, armsasse ja kõike nii edasi koolimaja sisse kolida. 2021 aasta ja Võsu kool. Enam paremini ei saakski olla. Meie kooli õpilaste arv on suurem kui kunagi varem ja meie lasteaia rühmad on täis. Aitäh meeskonnale, et te olete olnud sellel aastal minu jaoks olemas. Aitäh, et te olete olnud nii toetavad ja abivalmis. Muidugi on meil suurem plaan jõuda kaugele merele. Soovin, et uus aasta tuleks teile tore ja täis rõõmu. Head uut aastat! Meid ootab 2022. aastal ka tegus aasta. Kavatseme lõpetada Haljala kooli ehituse ja tegelikult seada juba uued eesmärgid ja sihid ka Võsu kooli ehitamiseks. Head inimesed, head uut aastat kõigile!